Reisidel meeldib meile eriti Jumala loomingut tundma õppida ja seepärast oleme palju ka looduses. Ometi ei saa jätta külastamata ka mõnda olulisemat linna. Pealinna Iraklioni merekindlus on koht, kuhu nüüd läheme, ja siis ilus linnake Ageos Nikolaus. Iraklioni merekindlus ehitati 16. sajandil bütsantsiaegse kindlustorni asemele, mis oli maavärinas tugevalt kannatada saanud. Vanad laevad täideti kividega ja uputati. Nii moodustati lainemurdja ja suurendati kindluse alusplatformi. Kindlus ehitati tüüpilise Veneetsia arhitektuuri stiilis kahekordsena. Seinte paksus on kohati üle 8 meetri ja need võisid kaitsta sadama lainemurdjat. Kindluses olid kaptenite ja ohvitseride elupaigad, laoruumid toidule ja sõjavarustusele, aga ka vangla. Osmanite valitsuse ajal surid siin pimendates vangikongides mitmed Kreeta kangelased. Sinna suure parkingu juurde panime me oma auto. Oleme nüüd Ageos Nikolauses. Jõudsime mere äärde. Oleme Ageos Nikolause ehk Püha Nikolause linnakese kauni laguuni kalda promenaadil. Siin ümber on kohvikud ja restoranid, mis hommikusel ajal on veel tühjavõitu. Saame jutule ühe sinise laguuni nimelise restorani pidajaga, kes lubab meid lahkelt oma taharuumidesse, kus on omamoodi vanade asjade näitus. See on siin nüüd minu
esimene fotokaamera, mida ma lapsena kasutasin. Uskumatu, ja sa näed seda siin. Ja ma näed, siin on veel üks. Vaat, Smena 8 isegi. Ja need on kõik. Selline telefon oli meil Puiestee tänaval, kui me elasime. Vaat, siia panime siis ootele selle. Võtsime ära, panime siia ja... Jah. Mis lind sina niisugune oled ka? Pardike on turvalisel tasasel pinnal. Pisut kaugemal märkasime ühte noorpaari, kes sõlmisid rendiauto lepingut. Näed, see on isegi ära rühveldatud, et ei läheks siit otse kohe, näed, sinna merre. Kui oleme mõnda aega linnatänavatel ringi kõndinud, igatseme jälle vaiksemat kohta. Sõidame juba tuttava Spinalonga poolsaarele, kus on üllatav kohtumine vägagi huvitava elukaga. Kui ma selle oktobussi ehk kaheksajalgse toimetusi lainete kiuste jäädvustada püüdsin, oli mul kogu aeg tunne, et ta on teadlik minu kohalolekust. Oktobus on väga intelligentne röövloom, kes sööb krabisid ja väiksemaid kalu ning molluskeid. Märkasime, et pea kõik restoranid pakuvad oma menüüs ka teda ennast. Ei saanud kiusatusele vastu panna ja tellisime kõrvaltänava restoranist ka selle roa. Ma vaata, nüüd on ta mul siin tandriku peal. Vaata! Vaata! Näed! Noh, kuidas sinu oktabus siis on? Natuke Minski oli see ots, aga ei ole ka. Ma söön need otsad ära, söö seda, kus rohkem. Aga mis muljed sul ikka olid, kui sa seda seal nägid, vee all? Erakordne elukas. Täiesti erakordne elu. Uskumatu, et me sööme seda. Kreeta saarel on mitmed looduslikud ilusad kanjonid. Eriti kuulus on Samaria kanjon.
kui lugesin nende kohta lähemalt, siis meie külastuse jaoks tuli enamus pikkuse ja raskuse tõttu välistada. Sarakina kanjon tundus sobiv ja sinna suuna võtsimegi. Oleme sõitmas nüüd seda kõige kitsamat kohta, mis on põhjast lõunasse üle saare kuskil 12-13 kilometrit Jera-Petra poole ja sealt edasi siis tahaksime võtsida üles selle kanjoni, Sarakina kanjoni. Miks ta meid küll siia juhatas, ma ei saa? Ta üldse kipub meid juhatama, nii nagu temale arvata siia on. Keera paremale. Et sealt paistab nüüd tule üks suurem tee või? Et siin on stop. Ei paista midagi. No, see on see suurem tee. Me oleksime kogu aeg seda pidi sõita. Oleme Mithi väikses külas. Siia on jõudnud enne meid juba paljust autod. Me alustame nüüd teekonda Sarakina kanjonisse. Need on siis tee viidad. Neid me tunneme juba mujalt. Arakos. Niisuguse ronimisi pole meil veel olnud. Äkki on sealt poolt parem minna, sealt alt poolt. Siit vist ei saa, ikka lähme siit alt poolt natuke sealt, nende kivide pealt. See on meile liiga ränk. Kukub veel pähe. Midagi on vittu, ma olen ka vist vittu tulnud. Nad on siit läinud, jah. Alt või? Siit alt august, jah. Siin on puhas, ära mõni. Ei mahu seljakotiga, jah? No, ma pean ennast liigutama. Näed. 60-aastased ja 70-aastased, kui nad siit niimoodi ronin. Ma olen liike seljaga. Vaata. Sa said välja. Ma tulin. Läbi augu. Ma tulin. Ära mine, sa ei saa pärast alla, Ermo. Palun ära mine. Ma saan hästi alla, see on vaja lihtsalt. Raske. See libe.
try it? Oh, I don't know. It looks easy from here. Yeah. You have to go through there as well. We went, and we didn't know that you could go through here. Oh, so okay, okay. We went through this hole. Sä olet osaava, joo. Tupli! No ne. Jalk vielä astu kuikin pärsti. Kuidas ma siit alla saan? Ma aitan sind, kui sa soovid. Kummal pukku peast. Vaatad, sa ei libise? Pepuga. Pepuga saab hästi. Aga püksid said sul tolmuseks, Lea. Selgitus selle kanjoni kohta ei pidanud paika. Seal ei öeldud, et see oli keskmise raskusega, aga tegelikult oli see palju raske. See oli tegelikult raske ronimise kanjon. Ja vaata, inimesed ei olnud nagu selleks ette valmistatud ka psühholoogiliselt. Sa oled väike nagu sipelgas selle suure kanjoni sees. Kanjon oli seal. Ja siit me oleme nüüd tulnud. Ja kanjon oli küll tühi, aga lõpuks on siia veel mingisugune vesi ikka jõudnud. Meri. Valges vahus. Lea, ma olen kogu aeg ette kujutanud, et Paulus võiks käia just niisugused teeradu pidi. Siin sai mitu Rooma sõdurit kõrvuti käia ja umbes nad teed võisid niisugused olla. Tõepoolest külastas Paulus oma missionireisidel ka Kreeta saart. Lahkudes jäi siia paigale kaastööline Tiitus, et aidata korraldada vastrajatud koguduste tööd. Sõidul Rooma purjetas Paulus vangina laeval, kusagil siin kandis ümber poolsaare ja edasi loovis lõunaranniku sadamasse Lasaia lähedal. Loodeti talvituda Loode Kreeta Foiniksi sadamas, aga ootamatu maru tuul ajas laeva kaugele Vahemerele. Seda kõike võime lugeda apostlite tegude raamatust Piiblis. Õhtune aeg ja naine tahtis minna nüüd kuud filmima. Ma pean kaasa tulema, mõtu ainuke naine lõpuks on kadunud otsitada siis nüüd tagasi. See pole nali. Rohkete restoranide kõrval leidus meie linnakeses ka üks pisike pühakoda, mille uksed olid avatud. Kuna ma olen maganud, nüüd lähme kuulame ühed kaamed veel ära. Kui kuu ja tänava melu said ära vaadatud, turgutasime oma vaimu telefoni salvestatud audiojutlusega, mis meil alati igal pool kaasas on.